Okay, so, dän latsten Video vetald ekj junt von mien Accident un woo ekj haud Jesus jefungen un am aunjenomen un woo ekj entlich haud Fräd em Hoat jekjräajen. So, un ekj vetald junt, daut ekj wia bie Steinrich Bibelschool jewast. So, aus ekj doa von dan, von Steinrich Bibelschool no Hus fua, dan fruach ekj mie, wuarom sie ekj nich Poat von dit? Un ekj docht soo, wan daut Gott sien Wellen es, ooda doa een Wajch es, daut ekj näakjstet Joa hia kaun studieren. Ekj deed noch väl Jelt brucken, om mien Vebrennen besorjen. Ekj haud nich Jelt, om noch de Steinrich Bibelschool to betolen, oba ekj docht soo, veleicht es doa een Wajch. Un ekj bäd to Gott. Wan daut dien Wellen es, daut ekj saul no de Bibelschool gonen, dan froag ekj die, aus du mie woascht een Wajch wiesen. So, von onjefäa menn em Joa, em Juni, dan räd ekj met eene Persoon un wie räden, ekj weet aul nich, äwa waut wie räden, oba daut haud nuscht nich met Steinrich Bibelschool to doonen. Aus ekj wull foaren, dan säd hee: "Hey, hast ever mol jedocht, om no Steinrich Bibelschool to gonen?" Un ekj säd: "Jo, ekj ha, wuarom?" Un hee säd: "Wie sieekjen no wäm, wäa wellens es to studieren fa daut näakjste Joa, ooda daut näakjste Joa, de 3 Moonat, waut daut dan es. Un wie sieekjen no wäm, om daut wie dän daut betolen kjennen, somwäm, wäa daut nich selfst kaun betolen." Un ekj haud daut kloa, somwäa must am daut jesajcht haben, oba at the same time, wan ekj noch to kjeem doavon jerät haud, wist ekj daut, doa haft nich irjentwäa am daut jesajcht. So, ekj wia dankboa doafäa, ekj neem daut aun un ekj fua no Steinrich Bibelschool fa daut näakjste Joa. Un dan muak ekj uk foadich. 4 Joa no de Rieej, waut ekj mie graduating deed. Doa en Steinrich Bibelschool, doa hauden see jieda Joa, hauden de Studenten emma een Project, waut see deeden, toom Jelt saumlen, toom een Project fa de Bibelschool doonen. Een Joa jlikj wia daut een Barn boaren, un een Joa wia daut Solar Panels oppstalen, een Joa wia daut een Hus buen, een Joa wia daut een Spikja buen. Un doa holp ekj dan uk daut Jelt to saumlen, toom dise Projects foadich moaken. Un ekj wort daut aun, ekj wist daut aul von ea, daut mie dise Dinja scheen jinjen, oba doa wort ekj daut fresch aun. Dit wia something, waut mie opp mien Hoat lajen deed, wan ekj kunn irjentwoo social Oabeit doonen. Irjent eene Oabeit, waut doa jrata es, aus waut ekj auleen kunn doonen, waut de Omjäwunk vebätren deed. Un daut es, waut ekj dan deed. Un opp dän Banquet, dän Graduation Banquet, waut doa dan wia, doa wieren Menschen dan von Therapiezentrum jewast, wua see dan säden: "Hey, wie wudden sellen Abe froagen, aus hee uk wull fa ons aunfangen Jelt to raisen." So daut jie bekaunt sent met Therapiezentrum. Therapiezentrum es bie Kilometer 14, wua Libreria Alemán es, un dan es daut Altenheim doa, un dan es Hoffnungsheim, un dan es Therapiezentrum. So, dan haud ekj een Meeting met an un ekj deed dan daut ieeschte Joa, daut ekj nich volltiedich, ekj deed aun Sinnowent. Mien Wieet, waut ekj dan haud, dee wia sea jnädich un leet mie aun Sinnowent emma loos, daut ekj fa Therapiezentrum kunn Jelt saumlen, daut see schaufen kunnen. Dan oba daut näakjste Joa, dan entscheed ekj mie, ekj wudd volltiedich fa Therapiezentrum Jelt saumlen. Dan leet ekj mie eene Oabeitsstäd toch, un ekj haud noch nich eene Idee von waut ekj dan wull läwen. Oba ekj hupst em Wota nenn un paddeld soo lang, bat ekj schwamen kunn. Un dan deed ekj Fundraising fa Therapiezentrum, waut ekj vondoag dän Dach noch doo, nu bloos met miene Fru toop. Un ekj jleew, wie sent een sea feinet Team. See jlikjt sea to organizing. Ekj jlikj sea dän Result von organized sennen. Bloos nich daut selfst to doonen. So, ekj jleew, wie moaken een feinet Team. So, dan deed ekj daut, funk ekj daut aun un dan haud ekj daut aul fa een Joa jedonen. Dan lieed ekj miene Fru kjanen. Un eene wundaschmocke Mejal lieed ekj kjanen, een Wienachten, Heljedoag. Un ekj haud daut sea kloa, wan dit sull waut doonen, dan sure, dan docht ekj soo, dan haud ekj daut em Läwen jebut. So, daut jinkj uk noch bosich met ons. Wie fungen aun em Moaz to dating. Wie wisten aul von fuaz aun beid, waut wie wullen. Ekj hab emma jesajcht, du deist fa twee Reasons dating. Entwäda toom oppbräakjen ooda toom befrieen. Un wan wie aul nich gaunz 18 wieren, haud wie daut beid kloa un wie wieren aule beid von een bät, oba wie wieren von een bät wiet uteneen, wie musten 5 Stunden foaren. So dan, em September, dan befried wie ons. Daut wia aune 2023. So, wie sent nu meist krakjt 2 Joa befriet. Miene Fru kunn hia vondoag nich sennen, oba ekj sie Dankboa doafäa, woo Gott jefieet haft. Un even no däm, waut ekj mie bekjieet haud, ekj hab schwoare, schwoare Tieden jehaut en mien Läwen, wua ekj hab jestruggelt met Dinja. Besonda eenjemol jewundat, like, es daut werkjlich, waut Gott well haben, waut ekj saul doonen? Soo, like, fundraising. Onse dietsche Menschen, väle, dee freien sikj doafäa, dee bewundren daut un dee sajen, daut es wundafein, waut ekj doo. Un dan hab ekj oba wada aundre, un daut jeit meist nich ne Wäakj derch, waut ekj saul sajen, daut doa Menschen sent un sajen, hey, du, waut du mol nich werkjlich drock best. Du wurscht fein kjennen hia dit doonen, du wurscht fein kjennen doa halpen. Un dee haben oba kjeene Idee, woo drock ekj sie met de Oabeit, waut ekj hab. Un ekj sie dankboa fa de Oabeit un dankboa fa de Menschen, waut dit seenen doonen, daut wie brucken Menschen, waut ne Oabeit deit, waut nich bloos jezielt es, om daut gaunz mieeschte Jelt toop to kjrieen un de jratste Hiesa to buen un waut emma, wua ekj nich jäajen sie, oba aundre Oabeit, social work, noch mol väatrakjen, nich soo? Un daut es, waut ekj die Moot moaken doo, du kaust irjent een Wajch emol involved sennen en social work, un daut kaun sennen opp veschiedne Wäaj, woo emma, aus du bäden deist fa dise Menschen, aus du jäwen deist fa veschiedne Institutionen, aus du von diene Tiet jäwen deist ooda von dien Jelt ooda waut emma daut es. Daut es ne groote Uthelp fa Therapiezentrum un fa veschiedne aundre, waut hia om sent. Ekj hab ne Freid doaraun, daut to doonen. Un ekj saul sajen, ekj hab soo väl Passions, waut ekj, jleew ekj, en dit Läwen nich woa utläwen kjennen. Un wan de Passions een Dach aula toopkomen doonen, dan denkj ekj noch mol gaunz crashen. Ekj weet nich, aus irjentwäm von junt daut soo passieet, oba ekj wunda eenjemol, daut du opp eemol haustich een Dach jecrasht best, wan du west too väl un du fält aules to doonen un daut es aules soo wichtich un daut es aules soo needich. Een von de Passions es Musikj. Un väle von junt woaren daut veleicht weeten, oba mie interessieet sea Musikj. Ekj hab never nich Musikj studieet, oba ekj jleew emma to sajen, ekj hab een goodet Ua fa Musikj. Ekj kaun leicht hieren, sent dee aula em Takt? Schlapt de Drummer hinjaraun, ooda es dis een Voice auf, wan ekj daut nich väl jelieet hab, nich soo? Un doa sent exciting Dinja fa dit Joa, fa mien Music Career, waut ekj jleewen doo, waut doa kunn ne Mäajlichkjeit sennen, daut dit woat wiedakomen. Ekj sie dankboa doafäa un lota vetal ekj junt veleicht noch mol mea von daut, oba kjikj verwoats dit Joa een bät mea niee Leeda to moaken un Leeda to moaken, waut ekj dan aul selfst jeschräwen hab, waut irjentwoo met mien Läwen vebungen sent, ooda waut nich een Cover-Song es, waut ekj hab irjentwoo opp YouTube jefungen, un ekj jleew, daut wia bloos een wundascheenet Leet, un nu saul ekj daut uk sinjen, nä? Soo, ekj hab met Cover-Songs aunjefongen, oba ekj kjikj uk verwoats, doa uk dee Rechtunk to gonen. Soo, dit es haustich jesajcht miene Läwensjeschicht. Ekj wudd junt kjennen veleicht noch eemol fa 10, 12 Stunden vetalen, oba väle von de Dinja sent nich soo väl wichtich. Un ekj jleew, junt woat daut noch mol auntwuaden. Välmol dankscheen fa mie aunhorchen. Lot en de Comments, aus die daut waut jeholpen haft. Lot ons weeten, aus du noch mol von dise Dinja derchjeist, waut doa schwoa sent. Mie felt sikj foaken soo, soone Menschen, waut doa Videos moaken, ooda waut doa rutstäakjen, dee doo wie sea leicht, wie jleewen sea leicht, daut dee Persoon, dee haft nich Fäla, dee haft nich Schwakheiten, daut es de perfect Mensch un daut es de Standard, wua wie ons sellen rechten. Un ekj well junt bloos Moot moaken, doot daut nich vejäten, daut soone Menschen, dee brucken sea needich Jebäd. Wie sent aula human. Un besonda wan dit opp eemol en ons ieejna Kopp saul aunfangen nenn to komen, daut ekj sie wunda wäa, it gets to your head, un dan kaun daut jefäadlich sennen. Ekj jleew, Gott jleeft wunda von ons un wie sellen selfst ons waut räakjnen, onbedinjt. Oba wie motten oppaussen, daut wie dan noch human bliewen doonen. Soo, dankscheen fa june Tiet un seenen wie ons daut näakjste Mol.